Dwi â Clwb Cymru Caerdydd. Be proud of the shirt. Love yourselves. Let's go. Don't worry about winning. Don't worry about that, right? Focus on your own performance. Don't worry about anybody else. You know your jobs. You all do that 100%, and the rest will take care of itself. Ready, greens? Blacks? Johan Cunningham. Aelod o dîm hyfforddi Cymru dan 20 sydd wrth yn ochr i. Owain, sut ti'n gweld e'n mynd iddi? Wel, mae'n galed i weid, Gwyn, ond mae'r achrysur yn un fawr, mae'r tywydd yn wych, a ni'n disgwyl mlaen am gêm agored mawr iawn. Fe Cadeirus gan y maswr, mae'r pwyntiau cyntaf i clwb. Dixon Mallory yn y pen draw ar ôl yr holl bwysau. Mae'r clwb rygbi wedi ymestyn o antes. Wech i ddim ar y blaen. Wel, ni wedi cael dechreuad, bych chi'n da, ond ni wedi colli'r bel cwbl o weithiau wedi'n gael llawr luniau, felly eisiau ni'n gadw'r bel dyma bach yn well nawr. Ond dechreuad digon da ar y funud. A mae'r cefnogwyr yn gwneud digon y sŵn hefyd? Wel, mae'r ddoi ochr, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod hanner, wel, rhaid fwyaf yn eistedd fawr, dwi'n meddwl, ar y funud. Mae nhw'n gwneud lot fwy o sŵn na ni ar y funud, ond mae digon y sŵn ar ddwy ochr. Diolch am y tro, Hiw. Wel, bel yn cael ei bwrw ymlaen fyna, gan ryd yn y canol, dwi'n credu, achos bydde fi fod yn dipyn o ymdrech, se'r canolwyr wedi gallu esgyn i ddal hwnna. Bel wrth dop y lain, Jenkins. Ryd. Mynd i lan, o, mae'n bylchu'r allan o'r mae'n drwodd. Mae'r tymorth ar y tu allan. Paul Davies yn trio cyrraedd. Tackle wych gan Llantyff Fardy. Mae'r cais wedi cael ei roi. Cais cyntaf. Gêm derfynol y bowlen. Yn dod i'r cefnwr Paul Davies. Ddim yn llai na beth mae clwb rygbi yn heiddi. Ac mae'n ymestyn y mantes. 1.10 i ddim ar y blaen. Wel, lyfyd wedi bod yn siarad am Gwyn. Nw'n cedi'r bel. Gyda clwb rygbi a dyn nhw'n mynd. Pel off y top, Chinec. Pas hir ar ysgecwr Cryf yn mynd i fas, Austin, ac yn rhoi bas da i'r cefnwr, a'r cefnwr yn gorffen yn dda iawn dan pwysau. Mae Reid yn edrych yn athletig iawn, mae'n gryf, dyma fe, a yn bwyllog iawn fe dynodd e'r gŵr ola, yn rhoi Davies drosodd, a falle nawr yn cael yr heiddiant am y gorwchafiaeth a maen nhw wedi mwynhau am gyfnodau hir yn yr hanner cyntaf. Geg hyfryd gan Oliver Jenkins. Wel, oedd y cais yn heiddi saith. Dal i yr ymlaen. Pentwr o gyrff. Oedden nhw wedi cyrraedd. Maen nhw'n hawlio'r cais. Great, gentlemen. Mae'r cais wedi cael ei roi. O, mae wedi daro hwnna'n hyfryd. Yn syth rhwng y pist. Yn dod a lanylltid o fewn un sgôr i glwb rygbi. Yn awt yma i'n ôl ar Fowler, y gegi'r cornel, y tu ôl i Griffiths. Mae'r bel yn rydd! O, cyfle yn cael ei wastraffu gan Howley! O, mae e'n gorwedd a'i ben yn y tir. Mae e methu credu'r peth. Wel, dyna chi gyfle, y tro cyntaf i lanylltid fod allan o'i hanner ei hunain bron iawn. Dyle'r cais wedi dod i hawlu, ond fe fethodd ei casglu'r bel. Dim ffwdan i'r mewnwr. Maen nhw'n gallu gweld y sgrin fawr, maen nhw'n gwybod bod amser ar ben. Mae Gardner yn roed i yn yr eistedd. Dyna hi ddiwedd y gêm. Clwb rygbi yn dathlu. Rhyddhad os rhywbeth falle. Nhw oedd y tîm gorau am y perfformiad yn yr hanner cyntaf. Digon o rygbi ganddi nhw. Ond y sgôr terfynol. Cais Paul Davies cicio. Oliver Jenkins yn sicrhau y fowlen i Clwb Rygbi Cymru Caerdydd o 1:15 i 10. Take a
y line. Jenkins. Reed. Mynd a'i lan o, mae'n bylchu'r allanol, mae'n drwodd. Mae'r tymor barod i allan. Paul Davies y tro cyrraedd. Cais cyntaf Bowlen yn dod i'r cefnod Paul Davies. David Taylor yn plymio drosodd. Mae Bale yn rhywun. O, cymryd gan i o straffig ar hawli. James yn hapus â hwnna. Oedd eisiau hefyd. Dyna hi ddiwedd y gêm. Clwb rygbi yn dathlu. Enillwyr y Bowlen, Swalec yn 2014.